Mae'r gaeaf yn gallu bod yn adeg hudolus iawn o'r flwyddyn, ond hefyd yn gallu bod yn adeg gostus iawn wrth i'r dymheredd ostwng. Mae pibau a thapiau tu allan, neu mewn llefydd oer yn y tŷ fel atig, loft, neu hyd yn oed garage yn gallu rhewi a byrstio yn y tywydd oer. Fydd yn gadael chi heb unrhyw ddŵr, gwres canolog a falle llifogydd yn eich tŷ. Tips: gorchuddiwch eich pibau a thapiau. Os oes gennych chi pibau a thapiau allanol neu mewn llefydd oer fel garage neu loft, gorchuddiwch nhw gyda lagging kit neu insulation. Tapiau allanol. Gwnewch yn siŵr bod chi yn datgysylltu unrhyw hosepipe o'r tap tu allan. Trwch y falf off fydd falle tu fewn y tŷ a gwnewch yn siŵr bod y dŵr yn cael ei wagio o'r pibellau. Fydd hyn yn atal unrhyw ddifrod ac yn sicrhau bod dim oerfel yn dod trwy pibellau dros y gaea. Stopiwch y drips. Mae tap sy'n dripio yn rhewi'n haws, felly sortiwch hwnna a fyddwch chi hefyd yn arbed litrau o ddŵr bob dydd. Checiwch y stop tap. Gwnewch yn siŵr bod chi'n gwybod yn union lle mae'r stop tap a bod e'n gweithio. Fydd angen i chi gallu cyrraedd yn gloi a gallu troi off heb ai'r gweitha yn digwydd. Os gennych chi fesurydd dŵr. Os mae'ch fesurydd dŵr chi tu allan y tŷ, gwnewch yn siŵr bod y pibau sy'n mynd ato wedi ei ynysu. Gwnewch yn siŵr bod yna ddigon o ddeunydd tu fewn y cwpwrdd i gadw'r mesurydd yn dwym a gwnewch yn siŵr bod y drws na wedi cael yn dyn. I ffwrdd o adre, os fyddwch chi yn gadael eich cartre neu busnes am gyfnod dros y gaea, ystyriwch troi'r stop tap off a gwagiwch y dŵr allan o'r system. Syniad arall yw i gadw'r gwres canolog mlaen yn isel. Fydd hyn hefyd yn cadw tŷ a'r pibau yn gynnes. Cadwch eich cartre yn gynnes dros y gaea trwy ddefnyddio draft excluders. Ceiwch y llenni yn y nos a ystyriwch cael rhywun draw i roi service i'r boiler. Gwnewch yn siŵr bod y gysogwyr yn gweithio hefyd. Mae'n bwysig iawn i ynysu'r atig neu i wella beth sydd yn barod. Mae hyn yn help mawr i ni wyresogi ein tai ar gyfer y gaea. Mae hefyd yn arbed egni ac yn gostwng eich biliau egni dros y gaea. Checiwch eich dreiniau. Gwnewch yn siŵr bod y cafnau a'r dreiniau o gwmpas eich tŷ chi yn glir o unrhyw rhwystrau. Bydd hyn yn helpu atal llifogydd a hefyd yn atal unrhyw difrod i'r to neu'r waliau. Ac yn ola, peidiwch anghofio am eich ffrindiau, teulu a chefndogion. Helpwch nhw allan os oes angen help i baratoi tŷ nhw a falle cynnigwch gwylio tŷ os mae rhywun yn mynd off. Felly, dyna y tips gen i. Ewch draw i wefan Dŵr Cymru am fwy o gyngor a tips am sut i baratoi eich tŷ chi ar gyfer y gaea oer.